ki ant enn zom ek enn fam, pena nanye pli natirel. Mo relizion ki dikte sa. Pardon, ki to pe rod dir, relizion pa natirel? Li vinn depi mo liv ki enn dimoun inn ekrir kan li tann bann lavwa dan so latet. Mo anvi fer twa kone. Jumbo, mo al rod mo sab. Sa bann zom la degelas kan zot anbrase. Oh! Bann fam la selman. Ki kalite ledikasion enn piti kapav gagne ar de papa, swa de mama, swa de pa kone ki zot ete? Dir mwa enn kou, to krwar lanvironnman pou elve enn zanfan sa? Get mo bann piti, mwa ek mo bolfam, nou donn zot meyer ledikasion posib. Zot inn pous traver par zot mem. Nou tou kone se pa zardinie ki fer enn pie pous traver. Ah oui, j'aime bien ton amie là. Elle est mari fun. Dommage qu'elle soit lesbienne. Elle est top, elle, mais Dieu n'approuve pas de ses choix de vie, tu sais. Prions pour que Dieu lui montre la vérité. Sa bann la, se bann zom ki pa trouv valer enn fam. Si se enn vre zom kouma mwa ki konn valer nou bann bolfam, to kone mo ena rezon. Aret rez inpe aster. Taler mo bez twa, kouma mo bez to, kouma kan li fer lagel la. Donner des droits aux LGBT. Epi kwa ankor? Légaliser la pédophilie. On doit accepter les préférences sexuelles de chaque détraqué maintenant. Maintenant, excuse-moi, je dois aller regarder le documentaire sur la pédophilie au Vatican. C'est super intéressant. Ça te montre qu'en fait, les Arabes... Sa bann zanimo la, zot zis kontan beze, pena lamour posib ant zot. Get mwa, mo zis deteste mo fam parski li enn fam, li bizin soumiz. Apar sa, mo kontan li, mem kan mo tronp li. J'ai pas de problème avec les gays. Ils font ce qu'ils veulent de leur vie, c'est leur choix. Mais si un de mes enfants devient comme ça, là, je vais péter un câble. Si sa bann gay la kontigne marye, kouma pou gagn zanfan lor sa later la, hein? Dimoun pou disparet. Ki ete? Adopte? Non, mo pa les sa bann piti batar la, mwa. Pa mwa ki ena anvi met zot lor later. Bon, j'ai pas de souci avec le choix de vie, moi. Mais pourquoi ils mettent ça publiquement comme ça ? Les trucs pareils, tu gardes chez toi où personne ne te voit. Pense aux enfants qui vont être soumis à ces insanités-là. Les seuls qui devraient pouvoir se tripoter sur la voie publique, bah, c'est les gens normaux. Oui, ils sont limite à baiser dans un jardin pour enfants, mais ça, au moins, c'est naturel. Alor koumsa, to piy twa. Oh, to pa kapav swazir ki to prefere. To bizin mari salas, twa. Tou seki to trouve to manze mem, hein. En plus, tu sais, c'est eux qui ont créé le sida quand même. Faut bien vivre avec les conséquences maintenant. Ah, to osi parey, to kontan komant lor bann lartik lor Facebook kan sa konsern bann LGBT. Wi, mari top, mo kontan donn mo lopinion lor enn zafer ki pa konsern mwa ni afekte mo lavi. Pena meyer fason pou mo servi mo letan toulezour. Oui, mon artiste préféré, c'est Eminem, mais seulement jusqu'à 2006. Exactement. Comment tu as deviné ? Mo mem pa anvi panse kouma sa bann la bat lakol ar sakenn. Zot pa kapav resanti lamour. Zot fer tou kouma zanimo. Zis pou beze. Ey, pa vinn dir mwa bann etero fer pir. Les mo signal twa 365, ti enn bon fim ki montre twa kouma fer pou trouv to lamser. Ah, sorry. J'ai juste une image mentale des gays en train de coucher ensemble. C'est dégueulasse ce à quoi elle nous force à penser. Oh, to pa santi twa enn zom, to anvi mo kriye twa madam, sa enn kou la, si to nek desid pou sanz to sex, kifer mo pa kapav sanz pou mwa? To kone depi kan mo pe rod rant dan twalet, madam? Hey, to bizin tret mwa kouma enn ero. Mo ti lor Plas Darm, mwa.